From the Library of Congress in Washington, D.C. La ropa íntima para glorificar a nuestro gran Colón. ¿No sabe tu madre que hoy es el aniversario del descubrimiento de América, la fiesta de la raza? ¿Y no sabe que el difunto Colón era español como nosotros? Manzoni dice que era italiano. Manzoni, sí, pero Colón era gallego como yo. Oh, entonces por eso fue tan listo. No seas tú tan listo y dile a tu madre que descuelgue esa ropa. Ni que fueran estos los barrios bajos. Hoy es el aniversario del descubrimiento de América, la fiesta de la raza. Hoy es el aniversario del descubrimiento de América, la fiesta de la raza. Hoy es el aniversario del descubrimiento de América, la fiesta de la raza. Hoy es el aniversario del descubrimiento de América, la fiesta de la raza. ¡Mamita! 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 ¿De quién callar condena a un niño? ¿Es que te figuras que soy sorda? ¿Y para qué chillas tanto si no estamos en la calle? Quita la ropa de la cuerda, mamita. La ropa recién lavada, pero si no está seca. Pero no se verá bien esa ropa en la verbena. ¿Y a mí qué me importa la verbena si yo no voy ahí? Es por el señor Colón, que en paz descanse. ¿Y qué tengo yo que ver con Colón? ¿Era andaluz? Era español.
español como nosotros. Y hoy es el aniversario del descubrimiento de América. Pero Colón no descubriría una camisa limpia para ti si no te la lavase yo. Mamita, yo quiero poner banderas y colgaduras de verdad. Ni siquiera la colcha de la cama. Nosotros no estamos para fiesta mientras Mateo no vuelva a casa. No seas así, mamita. Todos los vecinos han adornado sus ventanas. Nosotros tenemos que divertirnos también. En eso pensarás tú, en divertirte. Y el pobre Mateo allá. Yo no tuve la culpa de que se metiera en aquel lío. Mateo es el esposo de tu hermana Blanca. Y a ti, a tu hermana Lola y a mí, que soy su suegra, no la ha dado todo. Y tú no tienes respeto, ni corazón, ni sentido, ni vergüenza, descarado. Pepito, ¿qué has hecho? Nada, que no me deja poner banderas por Mateo. Déjale, mamita. Mateo le habría dejado divertirse. ¿Divertirse? ¿Tú también querrías divertirte? Yo no. ¿Estaría bien alegrarnos con Mateo en la cárcel? Mateo perdió la cabeza. No se puede herir malamente a un policía y no pagarlo. El guardia pegó a Mateo y Mateo le devolvió el golpe. ¿Para algo es boceado? No para eso. ¿No estamos en tu pueblo? No. En mi pueblo, si el guardia pega a Mateo y Mateo le da un nacao al guardia, el guardia va a la cárcel. ¡En camilla! ¡Tú te callas! Ven, Pepito, vamos a quitar la ropa. No me quites la ropa, yo la quitaré. Ni que fuera de seda. ¡Descarado! Me la gané. Muchas gracias. ¡Qué gracia! ¡Qué gracia! ¡Ni que ocho cuartos! ¡Súbame esos calzones! No es para tanto, si no te ha hecho daño, tonto. A ti no. Pepillo, ven acá. Pero si no hice nada. ¿Por qué eres tan malo? ¿Malo yo? Pues si conocieras a los otros. Anda, vete a poner las banderas, pero cuidado, no te caigas por la escalera de incendios, ¿eh? ¡Soy bombero, mamita! ¿Qué te pasa, chiquilla? Nada. ¿En qué piensas tú? No pienso en nada. ¿Recibiste carta de Mateo? No. Cuando no la recibes, te entristeces. Y si la recibes, te entristeces más. ¿Qué quieres decir, mamita? Que no hay nada que te muerda el corazón. Estás llorando por dentro. No desvaríes, no lloro. No te engañes a ti misma. ¿Y si llorase qué? ¿No he de sufrir por Mateo? Mateo lleva 8 meses allá. Volverá dentro 4 y ahora lloras más que nunca. No me puedes engañar. Hay algo que no quieres decirme. Es inútil que tratara de convencerte. Cree lo que quieras. Eres igualita que tu padre. La procesión iba por dentro. Algún día darás un estallido, como él. No cambiarás nunca. Ya cambié de aire y no me fue muy mal. ¡Ves mis banderas ahora de todos los colores! De todos y para todos. Vuelve dentro de 10 años y te convidaré a unas copas. Mateo es más guapo que Colón. Colón no estaba mal. La reina Isabel empeñó sus alhajas para que viniera a descubrirnos. Por Mateo hubiera empeñado hasta la corona. Tú lo has dicho, muchacho. Por Mateo hasta la coronilla. Hola, señora Arana. ¿Sabes si Blanca recibió carta de Mateo? No sé. Este es el hermanito de la mujer de Mateo. Cualquiera que sea pariente de la mujer de Mateo es de la familia para mí. Gracias, primo. Aquí tienes a Tomara. ¿No fue usted el que peleó anoche en el club? El mismo.
dejó al chato como para que lo echaran a la basura. Y a todo lo que se me ponga por delante. Manuel es el manager de Mateo y podría arreglarles una buena pelea, ¿eh? Pero usted no podrá con Mateo. Cuando Mateo salga de la cárcel, ya estará más suave. Usted no conoce a Mateo. El chico tiene razón. Es mucho hombre Mateo. Pues yo no soy hembra. Comparado con él, eres un hueso. ¡Chúpate esa! ¿Ya te he planchado el vestido para la fiesta? Gracias, mamita. ¿Cómo has tardado tanto? Porque tuvimos trabajo extraordinario. ¿En el día de Colón? La fábrica no la descubrió Colón. Creí que no pondríamos banderas. Tu hermana Blanca dijo que las pusieran. ¿Tiene ella algo que celebrar? ¿No vino Claudio? No. Qué raro. ¿Estás cansada, chiquilla? Cansada y harta. Bonita respuesta. Siempre cansada y siempre contrariada. ¿Y por qué? Trabajo todo el santo día, como no trabajan algunas. ¿Qué indirecta es esa? Todos trabajamos aquí. Sí, Blanca se está matando. Blanca tiene un esposo que trabaja y ha de trabajar para ella. Cuando tú te cases con Claudio, ya descansarás. ¿Te parece bien que Mateo trabaje para sostenernos a todos? Hay muchas otras cosas que no me parecen bien. ¿Qué quiere insinuarme? ¿Qué más da? ¿Tú también te guardas los sentimientos? De poco te serviría conocerlos, no los comprenderías. Tú siempre imaginándote cosas. Vale más imaginarlas que hacerlas. A ti te falta un tornillo. Los niños y los locos dicen las verdades. Pues cállatelas. Siempre buscando peleas, siempre mortificando a tu pobre hermana. No es mi hermana. ¿Cómo que no es tu hermana? Si no tuviste el mismo padre, tuviste la misma madre, que a las dos os quiso lo mismo. No me hagas reír. Para ti no hubo más que Blanca. Pepito y yo somos plato de segunda mesa. Si no te callas, te rompo la vajilla. Pero sí es verdad, mamita. Tú estás orgullosa de ella. Su padre era un señor cantante y el nuestro un pobre vendedor de comestibles. Tu padre era lo mismo que el otro, aunque no cantara más que las 40. Y trabajó como un burro de carga hasta que se nos fue. Dios lo tenga en la gloria. Pobre papá. No era guapo ni distinguido. Ese sí que era guapo y distinguido. No es extraño que Blanca esté orgullosa de ser su hija. Míralo, mamita, parece un títere. Eres mala, chiquilla. ¿No puedes aguantar una broma? Con los muertos no se juega. Perdóname. Anda, ven que te arregle estas manos. Parecen las de un cargador del muelle. No digas herejías, si están preciosas. Con un poco de limón se te suavizarán. Para lo que me sirven. Porque hayas peleado con Claudio, no la vayas a tomar ahora conmigo. No me he peleado con Claudio. Sí, algo tuviste con él. A una madre no se la puede engañar. Dime, ¿qué hubo? Mamita, no lo entenderías. ¿Qué sabes tú lo que es amor? ¿Con dos maridos y tres hijos y no voy a saber lo que es amor? En tus tiempos era otra cosa. Bueno, mira, tú le quieres a Claudio y él te quiere a ti. No me quiere ya, ha cambiado mucho. Tú estás mochale. ¿Por qué había de cambiar? Ese es mi secreto. Esta parrulla es por Colón. Por Colón y por nosotros. Es la fiesta de la raza. Lástima que usted no sea también de la raza. Colón descubrió la América para todas las razas. Alguien tiró un cigarrillo encendido. Se te escapa con demasiada facilidad el aire, ¿eh? Pepito es revoltoso, ¿eh? Discípulo de Mateo Vargas. Algún día boxeará como él. Pero no con la policía. ¿A dónde vas, Luis? A donde quieran ustedes. ¿Vas a cantar hoy en la noche? A cantar y a tocar. Aficiones que tiene uno. Te corresponderemos con aplausos. ¿Y no sería mucho mejor con besos? Me gusta oírle cantar. Es tan gracioso. Te lo regalo. Prefiero a Claudio aunque no cante. Lola sí que tuvo suerte al pescarle. Si tuvieras un cuñado como Mateo, tal vez le gustaras tú.
señora Blanca, señora Blanca. ¿Qué hay, Tencita? Pues quién sabe, mamacita ya se siente mal y no puede ir a la fiesta. ¿Tú crees? Con tantas noches como tiene el año, ya había de ser esta noche. Ahorita voy por el médico. Oye, pero lo esperaba tan pronto. Mamacita siempre echa mal sus cuentas. Papacito dice que son las únicas que ella tiene que hacer y nunca le salen. Malo está eso. Y tan re malo, con papacito sin trabajo, otra boca más, figúrese, y que no sean cuates. ¿Cuates? Y maguas, gemelos. Ah, válgala Dios. Yo me quedaré con ella esta noche para que tú puedas ir a la fiesta. ¡Qué rete buena es usted! Después de todo, yo tampoco estoy para fiestas. Me figuro, ya las tendrá cuando vuelva Mateo. Cuando vuelva Mateo. Parece que la fiesta es divertida. Sí, para algunos. Blanca se está ganando el cielo. Se pasa horas y horas en la iglesia. Una santa en la familia. Santa Blanca de Vargas. ¿Qué tienes? ¿Por qué tan nervioso? ¿Yo nervioso? ¿Algún remordimiento, ah? ¿De qué? Tú sabrás. No pretendas mortificarme. ¿A dónde vas a parar con eso? Después de eso vienen las banderillas. Es que me estás toreando. No te hagas el inocente. No me engañáis. ¿A ti? Tú y Blanca. Yo sé bien lo que hay entre los dos. ¿Cómo tienes valor para hablar de ese modo? ¿Qué es lo que estás pensando? Yo sé, te ha conquistado como conquistó a Mateo, con esos aires de ingenuidad y de inocencia. Pero entérate bien, Claudio, conmigo no se juega. Calla, eres una víbora y escúchame ahora tú. Si voy a ser la causa de un disgusto entre Blanca y Mateo, al que tanto debo y eso viene por tus celos, estúpido, mejor es que todo se acabe entre tú y yo. Claudio, por favor, escucha. ¿Qué quieres? Perdóname, no quise ofenderte. Pero es que tú no eres el mismo de antes. A veces hasta dudo de que me quieras. Estás loca. Por ti, solo por ti. Pero tú puedes curarme. Cásate conmigo. Claro que me casaré. Pero hay que esperar. Tú sabes que no tengo dinero ni trabajo. Sabía que me dirías eso. Qué tonta he sido al creerte. Quisiera no quererte como te quiero. Vamos, sé razonable. Nos pasamos la vida peleando. No seas así. No seas tonta. Si sabes que te quiero. No mientes, Claudio. ¿Me quieres de veras? Claro que sí. Tontísimo. No apretéis tanto, niños, que os vais a deshacer. Mateo. Mateo. ¿El mismo? ¿Podía yo faltar en la fiesta? ¡Lola, hermanita! Claudio, mi hermano también. ¿Cómo estás? ¿Dónde está mi mujer? ¿Dónde está Blanca? ¡Te lo habla, hombre! Fue a la iglesia, volverá enseguida. ¿Y mamita y Pepito? Mamita está en la cocina, la llamaré. No, espera. Mamita. Hijo mío, has vuelto. Para siempre. Creíamos que te faltaban 4 meses. Me soltaron antes por mi buena conducta. He sido bueno, mamita. Tú siempre fuiste bueno. Y Blanca, que tanto soñaba con este momento, no está en casa ahora. Es mía la culpa, quería sorprenderla. Quiero ver la cara que pone cuando me vuelva a ver. Se va a llevar el gran susto. Pero este susto no la matará. Ya verá usted qué abrazo. La próxima vez escríbenos antes, ¿eh? No habrá una próxima vez. No volveré a perder la cabeza nunca, mamita. Nunca. Así me gusta oírte, hijo. Nunca. No te preocupes. Todo está como yo lo dejé. Mira, mamita. Mamita. Hijo mío, has vuelto. Para siempre. Creíamos que te
faltaban 4 meses. Me soltaron antes por mi buena conducta. He sido bueno, mamita. Tú siempre fuiste bueno. Y Blanca, que tanto soñaba con este momento, no está en casa ahora. Es mía la culpa. Quería sorprenderla. Quiero ver la cara que pone cuando me vuelva a ver. Se va a llevar el gran susto. Pero este susto no la matará. Ya verás usted qué abrazo. La próxima vez escríbenos antes, ¿eh? No habrá una próxima vez. No volveré a perder la cabeza nunca, mamita. Nunca. Así me gusta oírte, hijo. ¡Nunca! No te preocupes. Todo está como yo lo dejé. Mira, mamita, mira. ¿No es esa la cara de un ángel? Como que es hija mía. Y bien orgullosa puedes estar de ello. ¿Y qué dices de mí? Que también eres muy guapa. Mamita estará orgullosa por partida doble. ¡Triple! Que mi Pepillo no es manco. También, también. ¡Mateo! ¡Ya estás perdiendo contigo sin que habrá fiesta! ¡Ven a ver lo que hice! No, antes tengo que ir a buscar a Blanca. No sabes por dónde viene y perderías el tiempo. Siéntate, no ha de tardar. ¿Ahí vino? Hasta para bañarte. Y te voy a preparar un arroz con pollo... Para chuparme los dedos. Oye, Pepillo, vete a la tienda y me traes un par de pollos muy gordos y media docena de chorizos muy gordos también. Toma, y te traes unas botellas de Rioja. ¿Lo gasto todo? Hasta el último céntimo. Hoy es un gran día. ¡Mateo ha vuelto! ¡Eh, Ventura, Mateo! ¡Mateo! ¡Mateo ha vuelto! ¡Ya ha vuelto Mateo! ¡Eh, José! ¡Ya ha vuelto Mateo! ¡Eh, Pérez! ¡Mateo ha vuelto! Bueno, por los novios, os casaréis la semana entrante. No tan deprisa, Mateo. Necesito ganar algún dinero antes. Yo lo pago todo. Ya me pagaste demasiado. Calla. La hermana de mi mujer tendrá una boda bien sonada. Con la marcha de Aída. ¿Quieres decir la de Lohengrin? La de Aída, con sus trompetas y todo. Y la luna de miel será para los cuatro. Y en cuanto volvamos, os daré uno de los pisos de abajo y viviremos todos juntos. ¡Magnífico! Estupendo. Pero primero tengo que colocarme. Tocarás en el café de Cosi. Es gran amigo mío. ¿El café de Cosi y el de la calle 40? Al lado del Metropolitan, para que tenga cerca su orquesta cuando quieras mudarte. Y en cuanto gane unas cuantas peleas, nada será bastante bueno para nosotros. ¡Salud! Salud. Tengo que arreglarme un poco para mi mujer. ¿Estás seguro de que solo fue a la iglesia? Eso dijo. Tal vez se haya detenido en casa de alguna vecina. Si sospechara que estoy aquí, tendría más prisa que yo. Creí volverme loco contando los días. Cuando el jefe me dijo, Vargas, creo que te vamos a soltar dentro de una semana, no pude evitarlo. Rompí a llorar como un niño. Me lo imagino. El jefe me dio una palmada en el hombro y agregó, un hombre como tú no se emociona así. Y yo le contesté, es que usted no ha estado separado 8 meses de su mujer. No tuve esa suerte. Me interrumpió el muy bárbaro. ¿No te dije que pusieras la basura en el dumbwaiter? ¿Y cómo has tardado tanto? Todos querían saber de Mateo. ¿Saber qué? Como les dije que había vuelto. ¿Y lo fuiste pregonando, pajolero niño? Por tu culpa no va a tener la noche en paz. Todos quieren verle. Ven aquí, arrastrado, ven aquí. Lo haré por ti. ¿Cómo estoy, Claudio? Bien, bien. ¿Mi? ¡Adelante! ¡Adentro! ¡Hola, mis queridos amigos! ¡Bienvenido, Mateo! No sabéis lo que me alegra verme de nuevo entre vosotros. ¿Cómo está usted, señor Vargas? Tencita, pero eres tú. ¿Cómo has crecido, muchacha? Pues quién sabe, señor. Hola, Pérez, nuestro querido envenenador. ¿Qué tal va ese café y la tertulia?
El café ya casi no es café. No hay quien lo tome. Todos prefieren whisky, que tampoco parece whisky. ¡Manuel! Creí que te habías olvidado de mí. De mi mejor amigo, de mi protector, nunca. Mi manager y uno de los mejores pugilistas de su tiempo. Se hizo lo que se pudo. Fue mi maestro y a él le debo todo lo que sé. Pero ahora sabes más que yo. ¡Borracho! Ya te dije que hasta dentro de 10 años. Es mucho esperar. ¡Cállese! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Ande! Bueno, pero sentarse, sentarse. Muchas gracias. Muchachos. Sí, cómo no. Gracias. Ya sabéis que estáis en vuestra casa. Vamos a tomar una copa, ¿eh? Sí, cómo no. Cómo no. Gracias. Mateo. ¿Qué pasa? Tengo que darte una buena noticia. ¿Cuál? Tom Sullivan quiere hacerte campeón. ¿No se burla? Ni él ni yo. ¿Quién es ese Sullivan? El empresario del Garden, mamita. Sabía que te daba un alegrón. Solo siento que no te haya oído Blanca. ¿No está en casa? ¿No la viste aún? No. Y me hubiese gustado que estuviera aquí. Bueno, tú se lo dirás. Y ganaré millones para ella. Y ahora todo el mundo a divertirse. Mateo paga. Así se habla, Mateo. Así se habla. Y así se bebe. Bebamos todos por el próximo campeón. No, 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 no. Primero por mi mujer. Por mi Blanca. ¡Viva Blanca! ¡Viva Blanca! ¡Viva Blanca! ¡Blanca! Blanca. Mi Blanca. Mateo. Mi Blanca. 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 ¡Hija mía! ¡Blanca! ¡Que vayan por un médico! ¡Pronto! Sí, el que atienda a la mamá de Tencita. ¡Sí! ¡Corre, que suba enseguida! ¡Ay, Blanca, hija mía! ¿Qué te pasa? ¡Blanca! ¿Pero qué pasa? No es nada. ¿Qué te pasa? La emoción. ¡Ay, pobre muchacha! ¡En un momento! Prisa a ese médico. Lleva dentro una hora. Tu reloj se adelanta 10 minutos. No estaba hablando contigo. Si tu madre te oye, te atiza. ¿Me lo dice usted a mí? Está bien, no se preocupen. ¿Cómo está Blanca? El médico dice que no es nada serio. La emoción de verme cuando no me esperaba. Toda la culpa es mía. He debido escribir antes. ¿Puedo verla? No, ahora no. Es mejor que te vayas a la fiesta. Anda. ¿Puede usted escucharme un momento, señor Vargas? Con mucho gusto, doctor. Puede retirarse. La cosa no tiene importancia. Usted dirá, doctor. Como le decía, no tiene usted por qué alarmarse. Pero encontré a su esposa muy decaída y debe recobrar todas sus fuerzas. Permítame que insista en esto. Comprendo, doctor. Ella nunca fue muy fuerte y esto me ha preocupado más de una vez. Lo mejor sería llevármela una temporada a una playa, ¿no le parece? Sí, aire puro y descanso es lo que necesita. Y no se apure por esos desmayos, señor Vargas. Es cosa corriente en su estado. ¿Qué estado, doctor? ¿No le dijo ella nada todavía? ¿Quiere usted decir que mi mujer... No, doctor. Usted se equivoca. Bueno, yo... Perdone mi brusquedad. Todo el mundo se equivoca alguna vez. Sí, seguramente, pero... Bueno, de todos modos, no hay por qué alarmarse. ¿Está usted seguro que no es nada serio? Nada. Llévela a un lugar tranquilo y ya verá cómo todo va muy bien. Adiós, señor Vargas. Un momento, doctor. Pero, ¿de veras pudo usted pensar? ¿Usted sabe lo que me dijo acerca de mi mujer? Tranquilícese. Todos nos equivocamos alguna vez. Por supuesto, yo nada le pregunté a su esposa, ni ella me dijo. De todos modos, lo mejor será que consulten con el médico de ustedes.
Pero supongamos, doctor, supongamos que usted no se equivocase. En ese caso, nada más natural. Ve a la señora de Torres, su vecina, 8 muchachos y esperando uno más. Un hombre como usted bien pudiera tener una docena. Un favor. Le suplico que no diga a nadie nada de esto. Si mi mujer ni siquiera me lo ha dicho a mí, me imagino que no querrá que nadie lo sepa. Yo guardo siempre el secreto profesional. Gracias, doctor. ¿Qué ha dicho el médico? Dijo que el corazón, quizás. Tonterías. A los médicos les gusta asustar a la gente. ¿Tú conoces a ese médico? ¿Es bueno? No sé, es de la maternidad. Sabrá mucho de eso. Pero, ¿qué sabrá él del corazón? No me explico lo que le pasó a Blanca. Antes de tu llegar, estaba muy bien. Blanca, hija mía. Ay, mamita, he tenido un sueño horrible. ¿No fue mal sueño? Soñé que Mateo había vuelto. Eso no fue un sueño, criatura. Mateo está aquí. ¿Mateo? ¿Aquí? Claro, te desmayaste de emoción al verle. Pero ya estás bien. Sí, ya estoy bien. No te levantes, criatura. Sí, tengo que verle, tengo que hablarle. El médico ha dicho que no te muevas. ¿El médico? Sí. Mateo lo mandó traer. ¿Y qué ha dicho? Pues no lo sé. Hola, Mateo, ¿cómo te va? ¿Qué hay? Hola, Mateo. ¿Qué ha habido? Hola, Mateo. Hola, muchachos. ¿Cómo estás, Mateo? ¡Hola, Mateo! La primera copa conmigo. La primera, la segunda y la tercera. Esta noche tengo sed. Sería la primera vez que te hubiera bebido, ¿eh? Es que hoy celebro la vuelta a mi hogar. ¿Y tu esposa está ya bien? Sí, bien. Da gusto volver a beber en copas de cristal después de 8 meses de hacerlo en vasos de lata. Pues parece que no te trataron mal allá. Hay sitios peores que la cárcel. ¡Hey! ¡Mateo! Hola, Manuel. ¿Cómo está Blanca? Bien, gracias. Siéntate. Con la noticia de Tom Sullivan, debes sentirte el hombre más feliz de este mundo. Sí, pero no estoy seguro de lo que voy a hacer. ¿Qué quieres decir? Ya no me siento con el ánimo de antes. Estoy desentrenado. Es mejor no planear nada por si decido retirarme. ¿Retirarte? Sí, estoy pensando en irme a España por algún tiempo. ¿A España? Tengo que irme, Manuel. Tengo que irme. Ya no me siento con fuerzas para pelear como yo quisiera. Tal vez estoy deshecho. No tengo ambición ni sangre. No te entiendo, Mateo. Hace solo un rato soñabas con los millones que ibas a ganar para Blanca. Bromeaba. ¿Para qué quiero más dinero? He ganado lo suficiente para mantener a mi familia. Más dinero significa más responsabilidades, más complicaciones. No, Manuel. La vida es muy corta.
¿Qué veneno te dieron? Y al final de cuentas, la vida tampoco es un placer. No se puede creer en nada ni en nadie. Todo es miseria. La vida es lo que nosotros hacemos. Si no hubieras hecho lo que hiciste, no estarías ahora tan pesimista. Pero aquello pasó. Olvídalo. Tienes ahora la oportunidad de llegar a ser alguien. ¡El campeón! Desde mañana empezamos a prepararte. Vas a ver tú qué entrenamiento. Por el próximo campeón. Por el campeón. ¡Pepillo! ¡Pepillo! ¿Qué, mamita? Dile a Mateo que suba corriendo, que ya está la comida. ¡Escape! ¡Volando! Al arroz le falta un punto. Y aquí traigo esto para abrir boca. La mía ya está abierta. Pues ciérrala. Anda, toma. ¿Qué está cogiendo, niño? Suelta. ¿Qué es eso? Toma esto y basta. Pero qué caras son estas. Vamos a ver si nos podemos alegrar un poquillo. ¡Ánimo! Mientras se acaba de sentar el arroz, voy a coger esta guitarra que ya ha estado bastante tiempo callada. Yo voy a cantar una cosilla. Siéntese aquí. Gracias. ¿Qué queréis que os cante? Gitanerías. Eso es, va por usted. Ayer me dijo un amigo, entusiasta del voceo, entusiasta del voceo. Hasta desmelir me olvido, cuando en la calle te veo, cuando en la calle te veo. Paisana, la dejaría la cao, aunque me llamase bruto, solo por verla tendía y contarle los minutos. Gitanería, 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 son alegría, gitana. Gitano mío, por ti me muero. Cada tierra tiene lo suyo, cosa que a ninguno extraña, cosa que a ninguno extraña. Pero la fruta dulzona solo se encuentra en La Habana, solo se encuentra en La Habana. Y anoche me decía que un vecino, un gache de mucha gracia, pues si le gusta lo dulce, quiero un pedazo de caña. Gitanería, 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 son alegría. Gitana, cuánto te quiero, gitano mío, por ti me muero. Cada tierra tiene lo suyo, cosa que a ninguno extraña, cosa que a ninguno extraña. Pero la fruta dulzona solo se encuentra en La Habana, solo se encuentra en La Habana. Y anoche me decía que un vecino, un gache de mucha gracia, pues si le gusta lo dulce, quiero un pedazo de caña. Gitanería, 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 son alegría. Gitana, cuánto te quiero, gitano mío, por ti yo me muero. ¡Bravo! ¡Ay, tomadito, que me parece que se me está pegando la ropa! ¿Vas a servir tú, Mateo? Hazlo tú, mamita, que tienes costumbre. Está muy bien. Espero que no se me haya quemado. Luego te lo digo. Tú no dices nada. Siempre estás hablando.
¿Tiene apetito, Blanquilla? Ya se le abrirá en cuanto pruebe esta gloria. ¿Te sientes ya mejor, Blanca? Sí, gracias. Pasa eso para allá, niño, solo para ti. Vino, Manuel. Eso no se pregunta. Es Rioja. Mateo pagó $1 por cada botella. Nadie te lo ha preguntado. ¡Cállate tú! Pepillo, tengamos la comida en paz. ¿Qué te parece, Mateo? ¿No crees que se me ha pasado un poquillo? Delicioso. El mejor que he comido en mi vida. A propósito, Mateo, ¿qué tal comías allá? Al principio no probé bocado, pero después comí todo lo que no había comido antes. ¿Y estás decidido a regresar a España? Así parece. Mamita, ¿qué le parecería un viaje a su tierra, a la tierra de María Santísima? Ay, hijo, no me lo repitas si no quieres que me muera de alegría. Pues vaya usted preparando las cajas porque para allá nos vamos. ¿Y no tardarás en volverte otra vez a Nueva York? No lo creo. ¿Cuánto te apuestas? Perderías, Manuel. Si me voy, no vuelvo. Estoy cansado de esta ciudad tan grande donde abunda la mala gente. Estoy harto de tanto bluff, de tanta mentira y de tanta maldad. Y ese ruido. ¿Pero es que esa gente no se cansa? Es para volverse loco. ¡Claudio, cierra esa ventana! ¿Por qué no bajas tú? Sí, anda, vete. Pero ten cuidado con lo que haces, ¿eh? Bajemos todos. ¿Usted no viene, Blanca? Sí, más tarde. Vamos. Ven con nosotros, Claudio. ¿Qué pasa aquí? ¿Te has peleado con Mateo? ¿Por qué me voy a pelear con Mateo? No sé, pero lo parece. Anda, anda, vete tú también a la fiesta. Yo quitaré todo esto. Gracias, mamita. ¿Qué te pasa, Blanca? ¿Qué tiene Mateo? No lo puedes comprender, mamita. Nunca podrías comprenderlo. ¿Tú también? Eres como tu hermana. Tu madre lo comprende todo. Ay, por favor, mamita. ¿Qué es eso, Blanca? ¿Es que ya no te importa Mateo? No, mamita, no es eso. Tú sabes que le quiero. Pues entonces, ¿o es que él no te quiere a ti? Ay, mamita, no puedo decirte lo que pasa. No puedes ayudarme tú. Nadie puede ayudarme. Solo Dios. Oye, Blanca, si es que ya no eres feliz con Mateo, ¿por qué no nos vamos de aquí? Yo le quiero porque es un hombre bueno de veras. Pero si tú ya no eres feliz... No, mamita, tú sabes que no es eso. Es que... No sigas. Saliste a tu padre. Te gustan las cosas finas, la gente fina, el hablar fino. Y el pobre Mateo es como yo. Le gustan las cosas sencillas y las personas sencillas. Es un diamante en bruto. ¿De qué nos sirve tratar de conseguir lo que no está a nuestro alcance? ¿A qué soñar y soñar? Imaginarnos que podríamos vivir para alguien que supiera compartir nuestros sueños. Tú sí eres feliz, mamita, y solo puedes comprender a los que son felices. ¿Qué les pasará a esos dos? ¿A quiénes? A Blanca y Mateo. Él ni siquiera la miró en toda la comida. Y yo estuve temiendo que ella se volviese a desmayar y nos hiciera otra escena. No me fijé. Es raro. Todos nos fijamos. Y mamita lo quitaba de ellos los ojos. Se han peleado. De eso no hay duda. Bueno, allá ellos. ¿A qué meternos en lo que no nos importa? Mira, yo me voy un rato al café. Ya te veré más tarde, ¿eh? Hasta luego.
no quiero ser ranchero, por no servir al patrón, pero quiero una ranchera que me robe el corazón. También quiero tener mi rica guayabera con su pantalonera bordada en oro y seda para ir a su balcón. Y al son de mi guitarra, cantarle una canción muy charra, una canción que diga si la quiero o no. Y así esperar que llegue la mañana para ver cómo salen los rayos del sol. Y así esperar que llegue la mañana para ver cómo salen los rayos del sol. Pero de andiro soy, requete hablador, pues pasan los días, pasan semanas, llegan a meses y pasan los meses y no tengo un quinto. ¿Cómo he de tener yo tanta pretensión con solo un calzón hecho de algodón que me hizo la Asunción para salir los domingos? Porque no he de ser yo como mi patrón que tiene su chata. ¡Ay, Chihuahua, cuánta horchata! ¡Hija! ¡Qué desgraciado! Soy ya de mero, mero, mero petatero. Tomo mucho pulque para sentir consuelo, pues encina solo me divierto yo. Pero yo buscaré, buscaré la manera de hallar mi guayabera y mi pantalonera. Y ya entonces seré ese charro arrogante con espuelas de plata, pistola en el cinto, el que todos adulen y llamen patrón. Y así ya luego verá usted mi cuate que viaja hasta riatas y que vacilón. Y así ya luego verá usted mi cuate que viaja hasta riatas y que vacilón. Es un muchacho de Pulvenir. Un artista. Pulmones sí tiene, pero mal empleado. Todos no tienen tu suerte. Pues peor para ello. Si Mateo no le hubiera pagado a este sus lecciones de violín. Estoy haciendo un poco de tila para Blanca. ¿Se desmayó alguna otra vez como ahora? No, nunca. ¿No se te pasó el susto aún? Sí, ya. Eso no fue nada, la impresión natural. ¿Qué quería? ¿No come? ¿No quiere comer? Por lo visto no quiere engordar, no quiere perder su figura. Si se llega a poner corsé como en mi tiempo, se hubiera apretado los cordones hasta pegarse las costillas. Usted no me oculta nada, ¿verdad, mamita? No, hijo, no. Eso fue que se preocupó mucho por tu ausencia. Si a veces parecía que se iba a volver loca y ya me tenía loca a mí también. Soy su esposo, mamita, y debo saberlo todo. ¿Y crees que si hubiera algo serio no te lo diría yo? Pues claro que te lo diría. Mamita, ¿qué fue de aquel buen mozo Lombardi? ¿De aquel que le hacía la rosca Blanca cuando era soltera? Sí. Pues creo que se fue para Italia y se casó allá y ya tiene un par de mellizos. ¿Y por qué me preguntas por él ahora? Por nada. Me pareció verlo en la calle. Sería otro italiano. Tú sabes que todos se parecen. No tengas miedo. No voy a hacerte daño. No tendría valor para hacerte daño. Tenemos que hablar, Blanca. No puedo esperar. Hablaremos fríamente. Acalorarnos no conduciría a nada. No, Mateo. ¿Quién fue? La verdad. Dime la verdad. No puedo, Mateo. No puedo decírtelo. ¿Por qué? Porque no puedo, no puedo. ¿Tú le quieres? No, no fue cariño. Fue... ¡Ay, Dios mío! No sé, no sé.
Sé lo que estás pensando, Mateo. Sé lo que quieres hacer, pero eso de nada nos valdría. No remediaría nada. Yo, mire, Mateo, me voy. ¿A dónde? No sé. A cualquier parte. ¿Con él? Con mamita. No, tú no te vas. Tú te quedas aquí, ¿me entiendes? Aquí. No, Mateo, tengo que irme. Tengo que irme lejos. Blanca. Tengamos calma. Sentémonos. Quisiera echarme a mí mismo parte de la culpa, porque tal vez no has podido ser feliz conmigo. No, Mateo. Yo he sido feliz a tu lado. Yo... Ni siquiera supe decirte lo que por ti sentía. Tal vez por esto nunca has podido comprender lo que significas para mí. Sí, Mateo. Yo he sabido cuánto me querías. Y eso es lo más horrible. Aunque nada me digas, aunque llegues a perdonarme, yo sé todo lo que hay en tu corazón. ¿Recuerdas tu promesa cuando nos casamos? Sí. Bien. Tú puedes no guardar tu promesa, que al fin eres mujer. Pero yo soy hombre y he de guardar la mía. Y tú vas a ayudarme ahora. ¿Quién fue Blanca? ¿Quién fue? No puedo, Mateo. Mátame si quieres, pero yo no puedo decírtelo. Vas a decírmelo. Ningún canalla puede robarme la honra. No hay quien pueda burlarse de Mateo Vargas y seguir viviendo. ¡Mateo! ¿Dónde está? No sé, no sé. Mientes, trata de salvarle. Es a ti quien quiero salvar, Mateo, a ti. ¿Qué te importo yo a ti? Dime su nombre. Está bien. No tienes que decírmelo. Yo lo averiguaré. Espera, Claudio. Tengo que hablarte. ¿En qué puedo servirte? Ven conmigo. Escucha. Yo te saqué del arroyo, te di mi casa, una carrera y sobre todo te traté mejor que un hermano. ¿Y yo sabré corresponderte? Fui generoso contigo. Lo sé. Porque tenía confianza en ti, porque creía en ti. Sí, Mateo. Cuando me encarcelaron pensé que dejaba un hombre en mi casa, pero... ¿A dónde vas a parar? A Blanca. ¿Blanca? Sí. ¿Qué ha pasado? Eres tú quien va a decírmelo. ¿Qué quieres decir? Tú sabes muy bien lo que yo quiero decir. No, Mateo, yo no. Hablabas de corresponder a lo que yo hice por ti. Pues ya ha llegado la ocasión. Habla, Mateo, habla. ¿Quién ha estado entrando en mi casa? ¿En tu casa? ¿Quién es el canalla que ha tratado de robarme a Blanca? ¿Quién fue? Nadie, Mateo, nadie. Me estás mintiendo. Algo ha pasado. Blanca ya no es la misma para mí. Ha sido tu vuelta tan inesperada la que a ella desconcertó. Tú sabes cómo son las mujeres. Si llego a pensar que me ocultas algo, te rompo el alma. Yo no, Mateo. No entres aquí, vete. Mateo sabe. Pero no sospecha de mí. Claudio, hemos destruido su hogar, su felicidad. ¿No le hemos hecho bastante daño aún? Te quiero, Blanca. Nunca renunciaré a ti. Tengo que salvar a Mateo. Tengo que salvarle. Entonces, mete alguna ropa en un maletín y ponlo en el Damwitter. Yo te esperaré en el sótano. Cuando la orquesta empiece a tocar, te avisaré. Bajas entonces y escapamos por el callejón de atrás. Bueno, pero vete. Yo bajaré. Vete. Bien. ¡Ay!
Un chamaquito y una chamaquita. ¡Ave María Purísima! ¡Y van 10! No faltan más que 2 para la docena. Pobre papá. Pobre papá. Pobre mamá. Él en el café tan tranquilo. Pues quién sabe, mamita. ¿Dónde te metiste? En mi cuarto. ¡Embustero! Lola, no hables así. Eso no está bien. Déjame en paz, mamita. Sé lo que estoy diciendo. No me hables en ese tono. ¡Fresca! ¡Te voy a dar un bofetón! ¿A mí? ¡A ti! Vamos. Vamos, mamita no pensó lo que hizo. Sí, me odia. Todas me odian por culpa de esa. ¿Otra vez? ¡Eres imposible! Sí, lo sé. Yo no soy buena. Blanca. No callarás. Ya tuvimos bastante con una pelea. Adiós. Comprendes aún, mamita. Tengo que irme con Claudio para salvar a Mateo. Yo hablaré con Claudio. No, sería inútil. Yo volveré, mamita. Ya verás. Lo grabes esta noche. Ahora. Si Mateo le descubre, le mata. Y él irá a la silla eléctrica. Es que yo no puedo dejarte ir. No puedo. Es por Mateo, mamita. Hay que ser fuertes. Pobre hija mía. Pobre Mateo. ¿Qué va a ser de nosotros? Perdona, mi mamita. Di que me perdonas. Es Dios el que tiene que perdonarte. Estás en pecado mortal. Y esto se paga siempre, hija. Siempre. Voy a ver a Lola. ¿Se te pasó ya, Lolilla? ¿Tú me quieres, mamita? Pues claro que te quiero, criatura. ¿Cómo pudiera no quererte, hija de mi alma? Ay, mamita, no sé qué hacer. Pues, ¿qué te pasa ahora? Blanca ha tratado de quitarme a Claudio. No digas eso. Hablar así es horrible. Es un pecado. Pecado es engañar al esposo y robarle el corazón a la hermana. Blanca no es buena. ¡La odio, mamita, la odio! ¡Lola! No hables así. Se enamoró un coronel de la negrita Isabel, novia del negro Miguel. Y la negrita Isabel se fue con el coronel, dejando solo a Miguel, que llora por Isabel. La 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 la. Celoso el negro Miguel. Y si fuéramos por Blanca, hay que celebrar esto. Ah, no te molestes. Nosotros somos los que lo vamos a celebrar. ¿Qué queréis tomar? Lo mismo. Oye, tú. ¿Qué va a ser? Sirve lo mismo. La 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 la. Y a la maldita Isabel no se ocupa de Miguel, porque la negra Isabel se encontró otro.
coronel. Oye, ven acá. Siéntate y echa un trago con nosotros. ¿Cómo no? Con mucho gusto. ¿Les gustó la canción? Cosa bárbara, che, como dicen los argentinos. La compuse yo. ¿Y cómo sabes tanto de las mujeres? ¿Eres casado? No, por eso las conozco. ¡Eso tiene gracia! Muchas gracias. Mateo, te estaba buscando. Pues aquí me tienes, pasando un buen rato. El mejor rato de mi vida. Otra copa, muchachos. Tú ya tomaste demasiadas. ¿Quién ha dicho eso? Yo. Escucha, Manuel. No ha nacido todavía el que me diga lo que tengo que hacer. Pepito, dile al camarero que sirva otra ronda de whiskies. ¿No me has oído? Llama al camarero. Está bien, Mateo. No te impacientes. Todos estamos contentos y no vas a amargarnos la fiesta. Con que todo el mundo está contento, ¿eh? ¿Cómo se conoce que no saben lo que les espera? Bueno, Mateo, olvídate de eso. Nadie puede impedirme que diga lo que quiera. Y tengo mucho que decirles a todos. Perfectamente, pero no lo vas a decir ahora. Manuel, tú eres mi amigo y te quiero. Si no fueras mi amigo, te daba una paliza. ¡Cállate! A mí no me mandas. ¡Vamos, hombre! ¡No hagas eso! Pero si era una broma, no hagas caso. No, tú estás borracho. ¿Borracho? ¿Quién ha dicho eso? Estamos celebrando una fiesta. Eso es todo. Vente a casa conmigo, Mateo. Me has convencido. Vamos. Hasta luego, muchachos. Hasta luego. Adiós. Nunca vi a Mateo en ese estado. Nunca bebió. La cárcel no le sentó bien. Pobre Mateo. Como quieras. ¡Ay! ¿Cómo se están divirtiendo? Mucho. Anda, diviértete tú también, que yo voy a casa. Parte. ¿Te escapabas con Claudio? No, Lola, no. No mientas. Te espera en el sótano, lo he visto. No, Lola, no. No te acerques a mí, no me toques. Te odio. Por Dios, Lola, escucha. Quítame, das asco. ¡Lola! No, no te llevarás a Claudio. Yo te... ¿Qué pasa aquí? Esta miserable que se escapaba con Claudio. Miente, no la creas, Mateo. Está loca.
Mira tu maletín. Claudio la está esperando en el sótano. Claudio. No la querías, Mateo. Los celos la ciegan. No la dejes que se burle de ti. No la dejes que te mienta. Claudio es su amante. Desde hace muchos meses, aquí en tu propia casa. No, Mateo, no. Claudio. ¡Claudio! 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 ¡No subas, Claudio! ¡No subas! Pues si no sube él, iré yo a buscarle. ¡No tienes que escucharme, Mateo! Es verdad, me iba con él para evitar esto, esto. Yo no le quiero, te juro que no le quiero, que no le quise nunca. ¡Tienes que creerme, Mateo! ¡Tienes que creerme! Eres tú. Después de todo lo que hice por ti. No. Me robas mi mujer. No, Mateo. Deshaces mi hogar. No. No. Claudio y Mateo se están peleando. No. No, Mateo. Escúchame. Que no entre nadie. Hijo mío, ¿qué has hecho? ¿Has matado a Claudio? Sí, mamita. Mateo, por Dios, no esperes más. ¡Escapa! Lo siento, Mateo. Pero tienes que venir conmigo. Sí, Pat. Ay, no, Mateo. No eres tú el que debe ir. No has sido tú. Óiganme todos. Mateo no es el culpable. No, no lo es él. Calla, Blanca. Que esto quede entre tú y yo. No, Mateo. Le diré al juez la verdad. Toda la verdad. Se la dirá al jurado. Se la dirá al mundo entero. Yo te salvaré, Mateo. Yo te salvaré. Vamos. No, Pat. No se lo lleve. No se lo lleve. Ay. Ay. Te quiero, Mateo. Tienes que creerme. Di que me crees.
Blanca. Mamita. Mamita. Hijita. Hijita de mi alma. Tú tenías razón, mamita. Toda mi vida lo pagaré. Toda mi vida. This has been a presentation of the Library of Congress. Visit us at loc.gov.